Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r Oedfa fer hon heddi ar ddydd Gwener y Groglith. Diolch am eich cwmni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addolion ni. Croeso cynnes iawn. Cymerasant bopeth o ddiarnat yn do Iesu. Dim ond 5 diwrnod ynghynt ar y sul cyn y groesoeliad, fe groesawodd y bobl tu ddinas Jerusalem gan weiddi, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Lledaenodd llawer ganghennau palmwydd o dy flan, gan dy drin fel rhyfelwr buddigoliaethus, yn arwydd o anrhydedd a moliant. Ond yn awr, dyma nhw'n desyrhau. Maen nhw'n cymryd popeth sydd gennyt, hyd yn oed ei urddas. Fe ddwedes di unwaith nad oedd gennyt le i osod y ben i lawr, fel yr adar a'i nythod, a'i llwynogod a'i ffeie. Ond roedd gennyt ddillad y gefn. Ac yn awr, mae'r rheini hefyd yn cael eu cymryd wrthot, wrth i'r milwyr Gamblo am dy wisg. Felly, fe rhoies ti bopeth i fyny, popeth oedd gennyt, mwyn bod yn waredwr i ni. Tybed, beth ydy ni'n fodlon ei roi fyny dros o ti. Mae torf yn beth oriog. Mae'n gweiddi'n gynddeiriog, am waed y trigarog, di-eog fab y dyn. Mae'n poeri, mae'n dyrnu, mae'n rhwygo croen Iesu, a hoelio'i gorff fyny ar groes bren ar y bryn, ac wedi'r hoelio a gwawdio'r gwedd a lladd yr oen. Mae'r boen a'r bedd yn darfod, troi'n gyfamod hedd, trigaredd
tra gywydd. Mae farw e ar galfari hyn yn dy achub di a fi. Mae'n dad wneud ein hoes, a'i hael wneud hi am byth i ni yn newydd. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dam dy dangau loes, pryd hyn rwyfan di brisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Na dim ymddiried tra bwyf byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ei di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Dyma lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn. Pwy'n a llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen dan goron ddrain. Ma fi a berth a fel dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio ad y waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed. Gweddiwn. Helpa ni yn awr o ddiwyn tad i agosau at groes dy fab Iesu. Achos ni'n gallu bod yn amharod iawn i droi ein golwg at Galfaria, y cysyllu ar y crys sy'n dioddef a marw ar y pren. Fedrwn ni fyth ac am gyffred dyfnder ieng a'i drallod, ei unigrwydd a'i warth. Fedrwn ni ddim deall darllineb a chreulondeb dynolryw, yn gwrthod ac yn lladd mab Duw. Er hynny, fe gawn ni'n tynnu at y croesoliedig un. Ein denu ati mewn rhyfeddod a gweddi. Ein denu ato mewn rhyfeddod a gweddi. Helpa ni edrych ar archollion yr hoelion a'r bicell fain, ar y goron ddraen blethedig, ar y gwaed a'r chwys,
ac arwelwd i wedd. Rhwy'n i gymorth i dderbyn, i gydnabod ein rhan ymhechod a gwrthryfel byd a groesoeliodd Iesu Grist, ac i brofi'r maddeuant sy'n dileu ein camweddau, ac i dderbyn y bywyd newydd a ddaw o iangau drud. Arglwydd Iesu Grist, na fedrwn ni ddeall dyfnder a dirgelwch daberth, diolchwn mai droson ni y bios di farw, i ddatguddio i ni gariad y tad, i'n cymodi ni a Duw ac a'n gilydd, ac i agor i ni byrth y bywyd tragwyddol. Ac ata ti o Grist, gyda'r tad a'r ysbryd glân, y byddo'r clod gogoniant heddi a'r Gwener Groglith, ac hyd yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi. Ymunwch â ni eto bore fori ar gyfer yr olaf o ddarlleniadau'r Pasg yng nghwmni Tudur Dylan, ac yna eto ar bore Sul yr atgyfodiad, Oedfa ddigidol ar bore Sul y Pasg. Gobeithio gewn ni'ch cwmni chi. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.